Elen dwi, a dwi yn wreiddiol o cyffordd Llandudno, ond yn byw yn Llansadwrn ar Ynys Môn. Dwi wedi byw ar Ynys Môn ers 1999. Dos i'n nyrsio yma i Ysbyty Gwynedd. Ar ôl hynny, mi ddaru ni ddechrau cwmni bach gofal yn Sir Fôn sydd wedi tyfu dros y blynyddoedd. A erbyn 4 blynedd yn ôl, o'n i'n barod i ymddeol oherwydd fy iechyd fwy na dim arall, ond ni hefyd angen rar, so gynna ni'n rar. A mae'n un o'r pethau sydd wedi dod â mwyaf bleser i fi, a dyna pam da ni yma heddiw. Dwi ddynas reit chwit-chwat, dweud y gwir, a dwi'n ffeindio'n anodd dilyn rheola. Dyma be dwi'n licio. Dwi'n licio gallu meddwl, o ia, na chdi flodyn del, bedio do? A mi na i ffeindio a mi blanau o. Dwi'n dod allan i'r ar a mi allai blannu plwg bach o blanhigyn a o fewn 3 mis fydd y plwg bach na hefo flodyn ar ei ben o. Waw, dyna pam dwi'n licio garddio. So dwi angen trwal bach i chwynnu a mae mhenna glinio fi dim yn hen. Dwi'n ma rai fi gael rhywbeth i bwyso arno fo. Ond eblaw am hynny na, tos gen i ddim offer. Ymreiddwyd i, a dwi wedi cael ei wireddio, oedd gwneud paradwys bach saff lle swn i yn gallu dod allan fy hun a wneud rhywbeth a'i weld o yn tyfu. Tyfu fyny fo garddio. Oedd garddio'n ofnadwy o bwysig i dad. A yn anffodus gollis i dad yn 2024. Ond dad ydy'r ysbrydoliaeth hefo garddio. A fyddai'n teimlo'n agosach a dad o fyma na fyddai'n unlla arall yn y byd bellach. Dwi wedi cael dipyn o broblemau fo fi iechyd. O'n i'n meddwl bod fi'n holliach tan o'n i'n 37 oed o gen i ganser y fron. A ges i lawdriniaeth hegar ofnadwy. Ges i 8 mlynedd o heddwch, ond mi ddoth yn ôl. A ddoth yn ôl trwy fesgyn mi mewn gwahanol ardaloedd trwy'm nghorff fi. A'r peth cyntaf glywes i o 2 flynedd. Dwi wedi dall bod rhaid i fi just derbyn na dyma dwi ran, a Elen ydw i, a dwi'n byw ac yn ffynnu hefo canser y fron. Ddoth y mwyniant a'r heddwch mwyaf i fi oedd bod allan mewn coed. I fi mae coed a bod mewn coedwig yn dod â mwy o bleser na unrhyw beth arall. Dyma ydy yr ardal bwyd gwyllt. Be da ni'n trio wneud ydy ailgylchu, felly os ddaw briga lawr, a mae yna lwyth o briga wedi dŵad i lawr, da ni yn gwneud rhyw fath o gartra bach i drenogod, fwy na dim, ond unrhyw anifal bach sy'n eisiau dipyn bach o gysgod a heddwch. A mae o hefyd yn atynnu trychfeiliod a bob math o natur. Mae nghalon ni mor soft. Da ni'n mabwysiadu drenogod yma. Wedyn mae hynny yn rhywbeth arall dwi'n neud. Mae o fwy jyst i trio cadw'r lle teimlo fel natur. Jyst i deimlo yn random. Fatha fi. Mae'r ar di rhoi y cyfle yna i fi feddwl, reit, mae'n amser edrych ar beth sy'n mynd i flodeuo mis nesaf rhan. Dwi'n edrych ymlaen at weld beth sydd wedi agor, dwi'n edrych ymlaen yn bore at gael dod allan os ti'n braf fel yma. Mae o di cael fi dros yr hilp o feddwl y mod i marw, felly mi allai dderbyn y mod i yn fyw a wneud y mwyaf ohono fo. Peth pwysica
sgin i yn y mywyd ydy bod fi eisiau gallu byw mewn heddwch. A mae natur newedig, coed, dail, adar bach, anifeiliaid, mae gennym ni ffesans, mae gennym ni bob math o greaduriaid bach yn byw yma. A mae bod hefo anifeiliaid a llefydd lle tos na ddim barn a tos na neb i ddeitha chdi sut y dylia chdi deimlo. Mae hynny'n braf. Yr teimlad mwyaf dwi'n gael o arddio ydy heddychlon, am hwn i teimlo bod fi yn derbyn lle dwi'n derbyn bod fi ddim o bosib am fyw blynyddoedd maith, ond mae'r blynyddoedd sgin i ar ôl i fyw, fyma dwi eisiau bod.